mocha mwancho motagara ndonsi asole mambia bono embulego tu nyinge sana chinsemo au choro gongorwa gusi lakini kazi lazima ifanywe nchibuna botambe ngoro kwa du omonya kerogo na nchingoro kwa Eric Nyamweya Nyakundi. Eric ujambo? Si jambo. Hapana kuwa na wasiwasi ndugu yangu. Hivi ndivyo tunakaa. Na wewe. Ane ni ndutoro. Nandi ni ndu. Ono nchibuna botambe mwancho motagara kwa bukwa nembwate gazeti ya Taifa Leo. Ncheke kambwate gazeti ya Daily Nation chitarikibere omotinyino yonane. Hapana kuwa na wasiwasi Eric bwana. Hii tunakipiga kinaenda kikiendanga. kaende. Chitariki nibere. Omotinyino yonane. Yes. Umwaka w'ekiri 2022. Gazeti ya Taifa Leo na njira yagatangania iri tukuri Jumanne August 2022 tariki 2 ama tuko atigairi by the way na 5 na limoka. Yes. Toikobo chorio bonene bu mwaka uyo. Toa headline ya gazeti ya Taifa ya The Daily Nation. Headline ere President Raila a question mark. It is now or never. President Raila, it is now or never. Sisemi kitu. Igegobone gotebana. Raila baby ka koliye kerogeke for so long. And by the way ngati yabarai bali baligirie keroge kasi chintunda chinyinga sorongo rwa Africa ngobwati ngo igare egonde yamo bali noyo omurai bwense ya Ghana. Yes. Atemete koliye keroge kasi ngakintambe sana ine tunda ya gatano by the way ya gatano bono waiga na boli chikura but bono enye tako chiku enye 2022 tako chikuira kura ochire pondo. Yani ngenje bali katanga lisazi ne elimo ona libono lile elimo kabisa elimo liyo kalire bono anya ndiko lenga na benge kebiri tigetika kemo ma bikoko soko tagitekoro sikende na ndanye naye bwe koleke nyoleki kwa mfano. Yes. Oake igakelime no soko guru nyombo gende ogosoko gendo liye oroboti rugairore oroboti ryo kuri nyora sepechi ya kabere ya gatatu ya kanene ya gatano limo. Gazeti ya The Daily Nation. Azi gazeti ya Taifa Leo a headline Wachochea wafuasi kwa uvumi. Aiga omurai bo wazimio la umoja Raila Odinga omurai wense ya Kenya Mosque Uhuru Muigai Kenyatta na Mokonyo William Ruto kolengana nabasaki nabachanganusi mangana siasa bagatebanga bono amangana bagukwana gukia saba fuasi babo na ndatali yo umaene nigo arachikoleta chiburaburu imeyense ya Kenya roboto rere chinguru mona sepechi akabire gazeti ya Taifa Leo. Roboto ndole gaiga amaboli bono niganse ko ababoli banse kurwa mabolio magayo mu wasiri w'ekisemi Professor George Magwa watabaje school gise kuri tukuri ya lero. Yes. Bagoli abange gendo chibagatabana ewizara y'ekisemi kange yaraleti mapema na chiskuru sie kujire bebange kuri no ibitoki batumira abana babo bachenka. By the way ababoli bakometi sana igobe bange tenga karokendi chiskuru gochira chigosie kwali tukuri Juma lakini kabegento kyomo ichano noko soko nene ekero mu waziri w'ekisemi ya Kenya Mosque Professor George Magoha araletinga chiskuru chonsi pichisie kuri tukuri ya lero kegima bayiboli mbabwate mechando sana ento chikolgere lingane ibada roboti runo rukonera sipichi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo equally roboti runde gege gote na pondo readiness for Raila presidency bondo bebangire ndoje gachipara ichirosi chiarosi bochipara chanse korosiwa elinde omurai bobo mobwazimio la umoja Raila Odinga kunya kuibanga banga konyole kiroge kiburai bwense igwe bebangete ndoje gachipara ndoje chianguri kabisa inda banta bapondo bamukanyirete na after all time siekera berega kuboli kiroge katari koira ona babwata matumaini manene sana na waikaji koire kirogeke Kugambale tariki nki andali tukolele Jumaini ikigocha mutinyo gatano gatatu mwaka oyo asipichi akabire gazeti ya Taifa Leo Daktari William Ruto Deputy President wigo kuligio oburai bwense wetera mu bwa Kenya kwanza bono nigo abaganirie aba inchi kurwa nene mono chinsemo chi Rift Valley chingongo chiri chaye gwake suti yani kwa chora UDA yoka
at the same time ase pichi ya kabere oroboti lulira natabaigoro yo obomo bwa Kenya Kwanza azimio la umoja pamoja ni president buna bagenderete ko bwato kama ngana alikero kende agusiria abafuasi babo na kero kende goetana oroboti unora ase pichi ya kabere gazeti ya Taifa Leo igaiga chega omoskouru Muigai Kenyatta oyuro muraibwense itukulie goro nwalenge achinsemo chicha Kisumu asabo letia abantu banyansa wesokia so bonge elyo kumwakira muskira Moro Dinga kuchikurwania mangana yobo kurumi naro chika gotebanga bono erekero kende na bete omorege wake na kero kende gutwara mabira ake lakini na ende natebete nga nero ireteri bagali nene kubwatoka Martha Karua guchikoba running mate Raila Odinga na ende gabuka toko semelinga Martha Karua na Raila Odinga na ere timu ngaini kabisa ugate chingurira chikurwa nibo kurumi mense ya Kenya nabo igo alafu gari kwa na sensemo ya Muhoroni ese county ya Kisumu ekerale gochakia ekerale korra au wagachiwe ekiambukero kia Oroba igaiga alafu nande nachiete igaiga ko mission ekwende railway ya Kisumu igo ina mangana gati achiete kuigura emiradi ya serikali mbate bangango charoro kongorwa Nyanza nande nigago chigutumika ogochikuigura chi project yicho gwakira Raila Odinga ekoko ase picha gata gazeti ya Taifa Leo bono obuoba mboleo nga obosio be serikali yateba bwemie yemo nigo bonga buna nendota se abakenya bange sani kera mbarabonyora nyenye gotete kwemanyora botu uri sinchere yobo ikero norora se picha gata gazeti ya Taifa Leo at the same time abafuasi bomo governor bwe county ya Murang'a Moroke Mwangi wa Iria nigo bamuragire kiara kero kende ko mugania chiko batebinga ibakogenda guchia nyuma yere kunganya kuruwa bomo boli wa Kenya Kwanza na kogenda imya azimio la umoja bagotebanga gara osetie igana chitebweka tachite ko batebye bono mbatageta abaerese elina barobaro kibako na cheki no roboti ro sepichi gata gazeti ya Taifa Leo asepichi ya gatano na kabere nigo bono oroboti ro ile chinguru igoro ya mabuli amange muna abere gagosoka igoro muna ewe uisari chisemi yala lichi skuru gusie kwa litukuli lero beboli ga bantu bagoteba ga ndo chibagoteba na abane bagene chiskuru 3 weeks ikobona bana ni 3 weeks bakore skuru kurubayana amura bune fisi bone gwaka no koranga tego chakokora mire mubuya lakini rende ayonsi nkianda na yana singincho yobo choli bagenderete kyari chiskuru na chigo chigotumeka buna polling stations asepeche kane gazeti ya Taifa Leo bono omogoko ni gore ngomo nene ekero omolikigia ata gosumura ligi ata okorere memo ase myake menga ase enyumba yura ya State House ngakiria Moi nabo ngakiria Jomo Kenyatta Moroke Linjiru abwato getege tabu kyaye boy kiranu ikigokwana gosechinse chiricha ikulu ya Nakuru boigo by the way oborobo nene mbuga babwatete osembwatete mbwatete amate kurwa chinsemo chiria chikenyorogia kianjokoma imeye county ya Embu ekero abamura bali babere Emmanuel Mutui wose Emmanuel Mutura miaka 19 na Benson Njiru miaka 22 aba itetwe n'abanyanyimbo iyo yarenge by the way anniversary yarenge bandekero banyole tamagomba kaboka sana roboti roire chinguru mona sepichi kane gazeti ya Taifa Leo igaiga se pechi ya 12 nigaiga Ruto itukuliko nigaiga chikambeni ya sense mu Eldoret Eldoret igali wasinigishu kubulia omenya abachikumubwate siya bosoko chole banege kenta kwanire teka chinsa mechi gaiga mona se county ya Baringa ateboletie atebetena kanyoro muraibwe so Moscow Kenyatta otebere na tako chikomotikiro bugambi lakini muri tukulia chumapili Moscow na tebana ondwe sikuchikuiro bugambi yes na bago chikomotikire kero gekyo okay transitioning na bago chikoba smooth agateba ga Ruto atebete na bono ebago chokogenda ngana Raila Moscow Kenyatta na ndo nigo konye emechandiriye gati ya barobo yakeire sisemi kitu asepeche katane gazeti ya Taifa Leo mongona nale gaigo korokwa Jimmy Kiamba korwa se county ya Nairobi nyuma yoko bwato kwa kasoko ogo tiringa chibe yasange chi milioni 19 nobere chini kutakianda chi county ya Nairobi ngakelia Evans Kidere kala ngo mugavana me county ya Nairobi bono nigo aonjokere tunaende nyuma ya Nurudin Haji ko iroboro lyobo ya obuwerete omongwano oyo ko noyo nde barenge nero kurwa Kennedy Bidali
kubekwa biara na kusibwige sibokie miaka 12 asejera. At the same time Raila Odinga nigo asabire abamenyi gosega asabira abakenya chikura asinchira yobonge kagima gatanga bono Martha na baba nabo barakonye nseye gukora obukurumi igega sepechia 13 gegoteba na Raila amona karua nigo bagende tukuboria abakenya guchikobakira chikura eri guchikurwa ni bukurumi mense ya Kenya aye bari gukwa na chinsemo chia Kiambu bade abuko no baire chikambeni cyo muri Central Kenya gegendo chibateba na borobo nabara chikurwa ni amangana ibukurumi na ndege gegendo chega umuskiraira Moro Odinga agende tukurwa maburio kuchia somo konyi umuske William Ruto igoro yechibesi chia beteka kwenyorera yagotebe chibesi chia nyige nyoreta sinchira yubukurumi eko tingwa ragalia muboli na iya ni chibesi echo ngaragashagwa goteba na wikachibe achikuye ni nande kine kieseke kambero elinde guchikona chabuya tusubiri tuone mahakama itafanya kazi namna gani. Kwenye gokelia kechi sisi piche katana gatatu ya gazeti ya Taifa Leo. Emeli metanga ni korwa sense ya Ukraine ya chakire sabali yebwata chibando koira chinse au ase era chikoirense ya Sierra Leone gati chinse chinde chinyinge nene sign usine kyoroka ringa bono kero kende ebintu mbichiko kya magoli kere korolekana nga chibura buru ichiagenderete mense ya Ukraine asobosaka ni butindi bwale ko nense ya Russia ngana bobora akanyeke yake ngendo gira chikoleta kero kende amatumaini igaiga asendo che kaseti gatiatia kubona why Kenyans cannot donate their organs na ningi abakenya bataikoneria chisemo chabo chiomebe unamangana unabona umate bantu mbere bakon chikidin monda kwa mwapika bisote bangandusi kidini yake mogaiga obwato kiri milioni chiaye onya kwebanga ngwaro chigali monda buturi tubiara asige chenyorere bitoki obwato kerweniwo anyway ase ebe pechi 10 go ikepechi 10 na gazeti ya Taifa Leo lisa karariro ne lige Swahili la rasa bana bali serious na umukurigereria ende morale na kia. At the same time nabo ogasoma igoro ya marwire au ase gazeti ya Taifa Leo go ikepechi 15 na gatatu ndebwe manyie igoro ya marwire au igaigato na chinse chisiko UN forces admits deadly shooting at DRC border igaiga stokote una Congolese demonstration nege ndrete gali ekere ekiumbege kia UN nige kubekwa morembe ni bakobekwa morembe mega yoko beku yotaka kubekwa morembe nseme yo asa abantu bari gukora okurubikana ngege bono ndocha abantu bagende tukurubikana senseme sense ya DRC ase mangana gende tukungusana na igoro yorobebe rwa DRC amona Uganda tima digo seno wate kenda wo togenda gasero gichigo soli eiga tindoche before tutaragenda obosie obosi bwokoruga gaiga mwaziri we wobolemi Peter Munya nigagoteba na serikali ni yarutwe chinyinge uchia sabandoli bagusia chinyeke elinde banyale kuyelia obosi obo kumchishiringi chimyebere ne 30 kuika emyeyemo lakini gagoteba na aba Kenya mbaranyo abosio bweshisingi emyeyemo akero kwenda kandi supermarket okonyo bosibuli kire chimyebere ne 50 chimyebere ne 30 chimyebere ne 10 na lisa serikali rwete 160.9 million shillings ucha sando lwa bosia chinyeke igona tebete na serikali ngwansero botukiri tukolia lero ile kweneki na bali ba bisata masiayu bacha ko yonekere chinga kiri koliri obosiri amentire elinde korana ati kwimukiro bali getambokero kieli chiko ni Kenya asega serogi chiyo soli na basolia Ferdinando Manyara litukolia lero chinza chemo baso ngoso ara segesero komonyoka chimita emyemo asama mirania alia awa Commonwealth agokoreka na ime ya Birmingham England nyoranga Omanyara nero bwate record ya Africa se chimbero chie chimite myemo ase amonyogeta se chi second kianda ngose yes chi second kianda chi microsecond is 52 nebere na isano na ibere
wanongo chaka ngochera kumunyoka by the way no mo inspector is an inspector kerengo kibo inspector kyase kosi kyabanyanyimbo Ferdinand Omanyara kiombe kelia FKF gochiwe kirikumira na timu au hekero bago chigo cha KISII yenyia ye league ya Kenya manyakayo na Kenya Premier League igegando cha segesero gechikiko soli takere togenda se dondo wale tuingie kwa dondo leo by the way tunaingia Tetra Pak Nairobi Tetra Pak Nairobi timaitiko se bana Eric kwa menyira se blot na menyire se blot no aboni no mede se blot wagiro kachirandi chirandi timaitiko randi ometiko saba swati mbaro gosena aba sacha bamenye to abange. But what I mean ya Tetra Pak Nairobi basubati abamo bakururanete sana asokurwanira chi emesungo yo kwanika chianga emesungo yo kwanika chianga ngomo subati yomo agachaka gusibi chianga mapema asubuhi ekaraja gusibi chianga mapema asubuhi no yondene oyagachaka gusibi buna saa moja no yondaga achanera agachaka gusibi saa 2 maito yo saa moja wanekeire chila ini chia yo okolire wana chianga chia yenjira era toroshya rojo lingo zibyale ndeke ene wana chi rojo nga chikamba chinero takiri kwanekera akatebanga no wana ko chianga ndo chia buchire ikanya ko kelie nganekere omuzungu oli omoino agere chikamoke olioko onjole bigoti ko ke bono aheto bwatike soke bona keroro chengo sibichianga ko kwanekere kamba yana ngiro kwanekere ane jenga inkwanekera ngabona ayiko korango zibichianga tukora ko tiko spirit kuli ngao ojo digensi ojo spirit kuli ngao okay ojo kama tai ngaki nganaki bakungona bale bakwiranira nirimo kabere bago samania ega kururana chi aba amate bago changa kiaba gai aya igwa nkia kwanekera chiange kamba yane nini bla bla bagakonya nwa agiri rende ekabege nto kyobosoku bono timanyeti nararurige nteke marange abasubati obale raisi sana kurwana na gose kweta na chimeme na ende anene mona basubati ko banjite kurwana igori yebinte bike petty things unabona musubati o mayete una kwa matebi nto musubati matoruta kero mo ebubisi actually ngo takitege nto kemanyekane bwanga tebya ira genda aserumbe yabakungu gere kwane gente kyo baite basubati mbagwati siri ebaugia tachiari abagwata inyoro musubati derira ekero mwako ya Samson yabwata chinguru sana agoja kubwatwa akasinya abantu bali pi lakini bagachoba ngora bakagenda se derira bakamatena na kitura katomangi kitura kolega akimungu no tumamanye derira agachigwake saba gateba no agateba nko gure gento kakuchibesa chinyinge kabisa agachirora atebo mungu ano liendo mora kole liolimo mo ingere tuki kera ingere jinguru jeje kamokea igomo kunguna wate siri twatsiri aba mukao twatsiri ndetengwa na igadu before tarakora Kindi Jones bolia kabo mongora ingingo kwanira ikara unengia ekero musubati yari gusibichianga oanikire omusunkoye ndio oelire nigari kubulio yonde ngonganjerole very good ngenikire chianga gai very good chiatiga ire chingusu ndala chibikira ngakyubwate chinga ne chichia onga chikoro musungoyo ngwale konganjera nganekere nseme ya kechira kamukale nenchiruselio ekero nayo kuna gusibyo tarako nabwenere teiko tiri kwanza kwanekera no mu abandu metekero kuragenda kikwanyore nkuragira bali tiakura ansa kuesaba mako mapema ganyaba ko tiyesabe kwale ngazi budget yumenye dembono kwa walingo au kwa budget igabona nyagabu budget yako so musungu yu njalengo yatokolera kwasiri tukolia lero wizara yejisemi kuruko chinganga abana litukolia lero basieke chikuna gocha sijui maoni yako ni yapi nabogosanga 9 SMS line 0791088922 enoti isano nabere kianda emo enoti isano na iseto kianda
ibere nende nabokuru birengerere byao ntonyara ko batoko bisoma eyemo aseyemo tetukolera abo nabokwenyorera gazeti yao ya Taifa Leo bimanya yo mwana manga sinchira yobo ikeranu at the same time nabogoto bwate semitandao yonsi ya social media KISII FM 94.1 nsemelia Facebook at KISII FM nsemelia Twitter at KISII_FM nsemelia Instagram naboigo YouTube wakotonyora boikeranu asoko ligia KISII FM 94.1 nakokwa yenyorere kuneka engere like subscribe na libintu bikogenda burungeke manchenkuru kwa MC Dudus wege nyorire ngaseti ya The Daily Nation hewe manyia mange ayuabe ga kumekerwa singaseti eyo njenkuru kwa Eric Nyamweya Nyakundi. All right. Etwani yabugire